Aber ich sag der eens, da drum kann mir das wurscht sei. Weil wir müssen da obe. In die Stadt, in Süden. Unit prepared. At your command. Repairing. At your command. Und der Chimney Truck, ja, pass auf. Da haben wir noch welche. Sappers ready, sir. Und die schickt ma am besten zur Artillerie. Wenn er so weit kommt. Hurry up. Wo möcht er dann? Sappers ready, sir. Hurry up. Oh, hurry up. Wo hab ich doch? Im Schweinegalopp. At your command. Yes, go, go, go! Wie schaut denn aus, schießen doch. Hurry up! Move it. Oh, move it. Aha, die stehen da vor der Haustür. Oh, da ist er wieder. We are prepared. Here goes. Go, go, go. Yes. Go, go, go. Ja, dann besorgen jetzt bald mir meine Reparatur, die dumme Sau. Aber da kommt Nachschlag, jawohl. Transport ready. Move it. Wer hat denn die Jeeps hier? Artillery ready. Yes, sir. Hurry up! Ready to attack! Weil da drunten, Mann, passiert nix, oder? Acknowledge. Transport ready. Okay, Mann. Jeeps marsch. Durch, du. Transport ready. We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Attack! Die Säcke. Jawohl, Herr Oberst. Transport ready. Come on. Transport ready. We are prepared. Understood. Yes, let's do it. Okay. Attack! Artillery ready. Yes, yes. Unit prepared. Und die Nazis wollen die Sau reißen, nur her damit. Go, go, go! Any orders? Hurry up. Bei meiner Reparatur, gell? Bringt in Sicherheit. Artillery ready. We are prepared. Got it. We are ready, sir. Okay. Ready to attack. Transport ready. We are prepared. Attack! Here we go again. Yes. Alter. Dot irgendwo steht die Fährte, gell? Alter, da pfeift e bissel Telegramm, gell? Für zwischendurch. Ready to attack. Go, go, go. Ich dann e bissel mitmischen. Transport ready. Come on. Da is er, mein Meister. Kriegen wir noch mehr. Transport ready. At your command. Hurry up. Da wo der Tiger spazieren geht, ganz normal. We are ready, sir. Okay. Er wartet da daheim. Got it. Aber hat ausgetigert. Transport ready. Transport ready. Colonel. Fire at will. Das is immer meine Artillerie. Artillery ready. Trifft die bis do uff. Unwahrscheinlich, gell? Bedeutet, man müsste die Fahrt e bissel verschieben. Yes, sir. Come on, come on. Warte, wie schaut unten aus? Transport ready. Bei der ein Jeep. Den schickt mal, schick mal da rein. Come on. Artillery ready. Yes, sir. Come on, come on. Oha, da schießt er schon. Artillery ready. Ja, da bringt auch nix. Aber der Turm is futsch. Verstehe. Ich glaub, der drunten muss das wegplätten. Artillery ready. Unit ready. Das Gute is, ich hab da nix zum Umpacken. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Where to, sir? Yes, sir. For liberty! Transport ready. Ready to attack! Hurry up! Artillery ready. Ja, Mann, da drüben is e bissel düster. Transport ready. Ready to attack! Transport ready. Moving. Hurry up! Denn der rückt mir auf die Pelle. Artillery ready. Jawohl, Herr Oberst. We are prepared. Artillery ready. Bei Burm, wie schaut's mit uff? Saddle ready, sir. Repairing. Any orders? Repairing. One moment, sir. Artillery ready. Transport ready. Moving. Transport ready. Für unser Vaterland. Ready to attack. Hurry up. Let's do it. Ja gut, er fliegt e bissel durch, gell? Die meisten liegt er schon. Transport ready. Der war bald munter seine Munition, gell? Glaub ich mal. Transport ready. Moving. Bei der Burm, gleich noch einen. Das bringt schon was. Wenn du nix mehr hast. Unit prepared. Start the engines. Artillery ready. Yes, yes. Go, go, go! Transport ready. Ihr Nazis, wie schaut's aus? Habt ihr was? Eine Motor, oder? Aber den hat er sich selber terminiert. We are ready, sir. Start engine. Transport ready. Ballert mal meine LKWs. Kemmen die do mit? Jawohl, Herr Oberst. Wie schaut do dazwischen aus? We are prepared. Ready to attack. Hurry up! Yes, Commander. Come on, come on. We are prepared. Attack! Jawohl, Burm, verteidigen. Bis zum letzten Mann. Attack! Der Panther. Der kriegt was auf den Latz, dät ich sagen. Okay. Und der Tiger genauso. Den verschrotten wir schon. Here goes. Unit ready. Start engine. Artillery ready. We are ready, sir. Yes, Commander. Go, go, go! We are ready, sir. Artillery ready. Unit prepared. Yes, Commander. Come on, come on. Yes. Hurry up. Eliminate them. Hurry up. Unit prepared. Any orders? Repairing. Oh, da ist das Ding. Yes. Transport ready. Let's do it. Unit ready. Also, dann sag ich, ne, Feuer hab ich nimmer. Got it. Und ich glaub, gespeichert hab ich auch noch nicht. Any orders? Alter, wer saust da unten rum, gell? Unit ready. Yes, Commander. Go, go, go! Unit ready. Start engine. Transport ready. Moving. Und move it. At your command. We are ready, sir. Enemy in sight. Ja, der Luchs, der Luder. Go, go, go! Ready to attack! Komm schon, du aus. Ready. Mit dem Stuart durch die Front. Start engine. Alter, wenn er einfach zufährt. Raus und ballern. We are ready, sir. Go, go, go! Mit dem Motto. Ah ja, zwei sind schon flöten gegangen. We are ready, sir. Go, go, go! We are ready, sir. Enemy in sight. Ein bisschen was hab ich beseitigen können. We are ready, sir. Go, go, go! Transport ready. Ey, Kumpel, du hast doch noch Jeeps. Moving. Schick's rein, du. Go, go, go! Transport ready. Moving. Awwer bumm, wart emal. Come on. So, hütet euch. Yes. Ja, pass auf, sie stehn ja noch. Transport ready. Come on. Artillery ready. Fire! Transport ready. Come on. Pass mol auf, die Kanone do. Die fahrt do drumm. Artillery ready. Unit prepared. Artillery ready. Any orders? Repairing. Denn die Linie muss halten. Ready to attack! Allerdings schaut bescheiden aus. Unit ready. We are prepared. Attack 'em. Und sie do schön an die Front, oder was? Understood. Hurry up! Unit ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Pass auf, alle bereit? Sehr gut. Do dät ich mol sagen, rum do. Moving. Awwer mir speichern emol. Zur Abwechslung. Transport ready. Transport ready. Do brauch ich die Kanone, gell? Do, ruck do. Ready to attack! Hurry up! We are prepared. Start the engines. Any orders? Repair. Yes. Hurry up! Unit prepared. Okay. Hurry up. Ja, mit an der Front, gell? Unit prepared. Okay. Eliminate 'em. Understood. Transport ready. Transport ready. Moving. Let's do it. Komm, wieder da, haben wir Granaten. Okay. Transport ready. Come on. Ja, treibt näher, schön. Der fahrt rückwärts rum. Go, go, go. Fahrkünstler. We are prepared. Attack. Unit ready. Artillery ready. Okay. Here goes. Transport ready. Unit ready. Go, go, go! Also, Burm, langsam wird's haarig, du. Der rückt auf die Pelle. We are ready, sir. Moving on. Beim besten Willen kriegen die nicht los, gell? We are prepared. Repairing. Artillery ready. Fire! Any orders? Sapper ready, sir. We are ready, sir. Got it. Der Greyhound. Kimmt es soweit? Mag ich was bezweifeln. Ready. Oh, Scheiße. Transport ready. For liberty! Move it. Transport ready. Where to, sir? Fire. Transport ready. Move it. Bäm, die bummen in Deckung. Artillery ready. Unit ready. Start engine. Artillery ready. Acknowledge. Wie schaut's aus, wo bleibt denn ihr? We are ready, sir. Moving on. We are ready, sir. Got it. Und da kommen sie angetrabt. Hat des grad de dreite oder was? Und de vierte? Mag der nimmer. Artillery ready. We are ready, sir. Artillery ready. Bei der Wanne steht unten. Transport ready. Move it. Ready to attack! Hurry up! Bäm, die schicke mer do viere. Ready to attack! Ja, do de vierte schun. Ja, der hat die extra Runden. Hurry up! Transport ready. Move it. Sappers ready, sir. Das is mein Muster. Ein Raketenwerfer kann ich brauchen. Fire. For liberty! Attack! Ja, wart, bitte, ich spazieren geh. Understood. Artillery ready. Ready to attack! Transport ready. Moving. Transport ready. Where to, sir? Freunde, ablona. Eliminate 'em! Ready to attack! Ja, soll mir jetzt wohl sein. Die reißt ja gar nicht ab. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Moving. Artillery ready. Go, go, go! We are prepared. Grenade! Yes! Hurry up! Here we go again. Attack! Jawohl, Herr Oberst. Artillery ready. Fire! Ja, Freunde, man müsste wissen, wo die sitzen, gell, die Säcke. Let's do it. Okay. Go, go, go! We are prepared. Commander. Bei der Meter Wagen.